Туругурун Сахам сирин олохтоохторо дьэ Иисус ас фестиваль этэҥҥэ түмүктэммитэ. Телевизорга көрбүккүт буолуо, МВК Саха прямой эфирин хатылааһына эмиэ буолбута. Көмөтө буоллаххына ютубка киирэн көрүн, английскайдыы Иисус диэтин атаххан кэлэр. Түгэнинэн туһанан махтаныам этэ урукку тэрилтэм бииргэ үлэлээбит коллегаларбар. Олус үчүгэйдик биирдээн иҥниитэ, биир да провала суох таатталыы таҥкыначчы наһаа үчүгэйдик кэпсээн ыыттылар. Кыргыттарга наһаа олус үөрдүм, өйөөбүттэрин иһин. Көнтөрөр Этнера компания үлэһиттэригэр чуолаан оператор уолга однокурсникпар, доҕорбор-атаспар таас кутка кини кэлэн оҕотоҕун сүүрэ сылдьан икки буолан кэлэннэр күүс-көмө буоланнар аһаҕас эфир прямой эфиринэн аан дойду бүтүннүү сырдаттылар. Үчүгэй сырдатыахтара турдаҕа. Фестиваль эһигирин кэҥиэхтээх. Эһигини эһиги көрүөхпүт. Дьэ доҕоттор, ыһыахтарбыт тиийэн кэллилэр. Тиийэн кэллилэр, сир-сир аайы ыһыахтар буола тураллар, улахан ыһыахтар буолаары тураллар. Дьоно дьэ биһиги саха дьоно бу үүнэр 25 күннэргэ күн биэс күн хаамай өрөгөйдөөн чугаһаан турар кэмнэригэр аҕылыы халандаарынан түҥ былыргы итэҕэлинэн күн итэҕэлинэн бэс ыйа диэн биэс ый бэс ыйа диэн онтон таххыбыт 13 ыйбыт ол сылдьар Былыргылар барахаттар ол биэс күҥҥэ биир да эһэрии буолбат, ыалы быһа бэлэмнэнэллэр, аҕылыы таҥналлар, симэнэллэр, туохтарын барытын оҥостоллор. Дьэ уонна ити биэс күн үөһээ үрдүк халлаантан айыылар орто дойду үтүөннэр тэҥҥэ чараас эйгэ нөҥүө тэҥҥэ хаамса сылдьаллар диэн билэн туран туох баар барытын кэтэн киэргэнэн күнтэн Ааттаһар кэмнэрэ: алгыс этэллэр, сир аһаталлар, уот аһаталлар, иччилэри үөрдэллэр. Ити биэс күҥҥэ. Ону үгүскүт билэҕит, бу кэнники кэмҥэ саха таҥаһа дьэ күүскэ киирдэ. Кэтээн-кэтээн баран дьэ кырдьыктыы саха таҥаһа уох киһи тиктэрэ сылдьар буолла, иистэнньэннэр түүннэри-күнүстэри үлэ бөҕө. Аҕалыы кыл сэлээппэ эр киһи көрдөөн булбат кэмэ буолла. Ону этэн туран ити үчүгэй. Бастатан туран чугаһаан иһэбит сыыйа-баайа. Иккиһинэн буоллаҕына хас биирдии эр киһи, хас биирдии дьиэ ийэтэ, эбэтэ Дьиҥнээхтик аҕалыы маанытык да маанытык киэргэнэн, үөрэн-көтөн, ким да кыыһырбат, ким да охсуспат, бары сырдыкка талаһан эрэбит. Сырдыкка талаһарбыт көстөр. Дьэ олус үчүгэй. Аны туран, били этэргэ дылы чэпчэкини эккирэтэн абааһы кытай илин кэбиһэрэ, кэлин кэбиһэрин, сыыһа-халты оһуордааҕын ким да аахайбакка Илин кэбиһэр диэн баран кэтэн биэрэбит, ол куһаҕан, кылабачыарын аанньа. Иккиһинэн туран Кытай арааһынай чороонноро, тобуллубатах оһуордара оһуор-оһуорга иһилбэспитэ ити барыта эйгэҕэ дьайа турар. Оһуор-оһуорга сыыһатык силбэспитэ чороон тула өттө барыта үчүгэй, Онно бу холбооһунугар наклейка дуу, кырааската дуу сыыһа объема атыныттан сылтаан үчүгэй оһуор хат-хат эбэтэр маннык түспүт иһиттэрдээх буоллаххына кыыратан мис. Төрүт туһата суох ол. Тоҕо ийэ? Кини дьайа турар. Түрүпүөн ииттэрдэххэ радиация дьайдараҕын. Ол курдук. Эмиэ барыта дьайа турар эйгэҕэ. Өскөтүн таннары оһуордаах Кэтээн сылдьар буоллаххына, эйиэхэ арыйдылар тоҕо көрүөхтэрэй истиэхтэрэй Былыр-былыргыта сыаналаах, илин кэбиһэр, кэлин кэбиһэр, уус үлэтэ сыана сыаналаах. Тоҕо диэтэргин илиинэн, иистэнэр үлэтэ илиинэн. Тоҕо диэтэргин аны иистэнэр киһигин талан-талан эти обычнай бытовойга да ханна да буолбакка бэйэн оҕолоргор бэйэҕэр тиктэрэр буоллаххына билсэн, көрсөн, талан, тылын ылан киниэхэ оҥотторор эбиппин аа кэл мээрэйгин ылыахха киниэхэ тиктэрэр эбиппин диэн маастар-маастар туһунан илиилээх эттэ. Ону дьон сураҕын хоту аҕалаан бараҥҥын бэйэн ис сүрэҕин баҕарар эбит буоллаҕына дьэ кырдьык оҥотторор эбиппин диэн иэйэн-куойан туран оҥотторор буоллаххына отуойга ситис. Төһө баҕарар уһумалаах буоллун, отуойгун оҥоттор. Тоҕо диэтэххинэ, былыр-былыргыттан иис-уус харыстас диэн очуос таастарга ууруна суругунан битиллэн турар. Былыр-былыргыттан иис-уус баар. Ииһин-ууһун бу культураны эрэ буолбакка, туох баар бытахайын-отохойун, ымпыгын-чымпыгын билбит уус-иис. Кини буоллаҕына эйиэхэҕэ харысхал буолар. Ол иистэнньэн тикпитэ, бу уус оҥорбута диэн үһүйээн курдук кэпсиир буоллаххына, кини буолла эйиэхэ туох баар быраабыланан, таннара оһуора оһуох, ынахтыы сүөһүлүү сылгылыы буолбатах, кырдьыгынан маннык диэн. Дьэ, биири хайыаххайын. Дьахтар киэргэлэ тэрилэ Бастыҥатыттан аҕалаатахпытына ортотугар күн сүүһүгэр батта түөһүгэр эмиэ күн күрүөлээх Дьэ уонна хара дьай көхсүтүттэн дьон тыла киирбэтин диэн көхсүгэр эмиэ кэлин кэбиһэрдээх. Уонна билиҥҥи дьахталлар курдук этэргэ дылы трусуга көстө-көстүбэт дьууппалаах буолбакка, халадаай үөһэ халадаай, хаһыаччык үөһэ хаһыаччык, барыта харысхал. Тула өттүнэн бүтүннүү харысхал. Ону таһынан куһаҕанааны дьон хараҕын туора харахтааҕы үүрэр, кумаардары дойдуру үүрэр дииллэр. Оннук буолбакка, дэйбиирдээх. Өйдөөн миһин доҕоттор, дьахтар дэйбиирэ хара уолуктаах, ыас хара. Тоойуоха кини дьахтар. Эр киһи былыр-былыргыттан үрүн уолан буолуохтаах, онно дьулуһуохтаах. Инньэ гынан эр киһи дэйбиирэ үүт үрүн дьүһүннээх буолуохтаах. Ити икки эрэ. Дьэ дии аһыанаҕа үчүгдүк көстөр, оннук-маннык дии билбэккэ эрэ ээ наһаа үчүгдүк гармоничнай, оннук-маннык дизайнерскай, маннык паайаннар толкуйдаабыттара куһаҕаннык дьайар. Ону оннук толкуйдаабыт киһиэхэ буолбакка, кэтэ сылдьар киһиэхэ дьайар. Ол куһаҕан. Инньэ гынан төттөрү түннэри хабатаастыыр, түннэри оҥороллор. Ол үҥкүү ансаамбыла оҕолор киэнэ, оҕолор барахсаттар хата билиэхтэрэй, руководительбит инньэ ийэтэ кыргыттар өрүү үһү, уолаттар хара үһү диэн. Төрүт сыыһа ити. Ээ, этэргэ дылы эн кыһын таабычкаҕа таҕыс ээ. Син биир оннук курдук. Быһа олуйдахха. Өс хоһооно нууччалыы этиллэр этэ «Дьявол кроется в деталях» диэн. Инни инни үүтүүн хаҕа кыратыйтан хаҕалаан барыта быычыкаайык быычыкаайык оннук эбиллэн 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 оннур улахан сыыһа буолан таххар. Дьону кырдьаҕас саастаах дьон эбээлэр, оһуоба эһээлэр даҕаны дьэ маанымсыйан дьэ ылан бараннар дьэ киэргэнэн дьэ ыһыахтыы иһиргэ киирэн иһэннэр төбөлөрө ыалдьар. Бу бастыҥы ыга тутар эбит. Бу эһэлээпэ наһаа кыһытар, тэһиирдик хаҕаланар дьэ. Бас-көс киһи настроениета уларыйда даҕаны Ыал оҥкула хамнаабытынан барар, кинитигэр бадьыгыныы күтүөрүөх кырылаах хараҥанан көрөр. Инньэ гына да ыһыах буолуо да, суох буоллаҕай. Эмиэ тугунан сыыстык диэ эр киһи киһи барахсан туох буруйдааҕым буолла диэн умса олороохтуо. Өйдөөтүгүт? Тоҕо диэтэххинэ сөбүн сиппит, улахан таһымҥа таххыбыт, сааһырбыт киһи билиэхтээх ону. Билэрин ааһан, хас биирдии ыалга Удумаҕалыыр төрөппүттэр эбээлэр-эһээлэр бааллар, таһымнаах дьоннор. Онтукайдарын илдьэ сылдьан истэригэр илдьэ сылдьа иитэллэр. Иитэн бараннар таһаарар кэмнэрэ тыллара босхо барбыт кэмигэр дьэ кэпсээн бараллар. Тыллара босхо барбыт кэмэ диэн үчүгэй настроение, үчүгэй баҕайы компания, Оннук былай дьиэ иһигэр буолара ахсааннаах, остоолго тула олорор. Кыратык тэп гыннаран баран дьэ доҕор, былыр маннык этэ, оннук этэ диэн эрдэҕинэ дьэ икки өттүттэн, үс өттүттэн, түөрт өттүттэн кыыс буоллун, уол буоллун, күтүөт кини буоллун дьэ бу оҕонньор эмиэ итирдэ, эмиэ дьэ хаҕалаан эрэр, ону-маны дойбохтоон эрэр диэн саба хаҥарбат буоллун. Тоҕо эйиэхэ эһи билбэккит ону. Билэр киһи ону эппэккэ эрэ баран хаалыан сөп. Оччоҕуна дьэ суохтуугун, суох буолбутун кэннэ ыйыталаһыан дьэ хайдаа дьэ оҕонньор баара буолла этиэхтээх этэ, оҕонньор билэр этэ Ону ол диэбэккэ оҕонньордоро этэ турар. Этэ сатыыр, этэ сатыыр, тиэрдэ сатыыр, тиэрдэ сатыыр. Холуочук киһини ким өйдөөн истиэй, кыырар, хайыыр, ньиэрбинэйдиир, ыксыыр, ээ эс киһи этээринэ наар истибэккит, ылыммаккыт дии-дии төттөрү-таары оҕо курдук куттаахтыыр. Ээ-дьэ, эмиэ дьэ хаҕаланна, эмиэ дьэ хайаата дии-дии айаҕым хам баай да баай, баай да баай. Биирдэ олорон кэпсээтин ээ, истэммиһин. Аны истибиппит эбиһи бары иккистээн хатылыыр дииллэр. Оннук буолбат. Ол хатылааһын быыһыгар сыыс тыллар икки ардыларыгар наадалаах тыллар иһиллэллэр. Ол наадалаах тылларын эргийэн кэлэллэр. Эргийэн кэлиэхтээх. Хайдах даҕаны, эн үйээр буолбатах былаана эн сиэннэрин үйэтигэр ровно эппитэ тиийэн кэлэр. Ров, үүт-маас хата тыгымакка ону. Ровно эс көрбүтүнэ киирэн кэлэр. Эргэ дылы киирэр күнүн даҕаны эргийэн кэлэр бириэмэтин кытары билиэн сөп кырдьаҕас киһи. Дьэ оннук кырдьаҕаска дьэ оҕолор Хаччыны кэмчилээн, хаччыбы суох аатыран, дьэ бары гороскуой аатыран, кристаллическаттан тиийэн эбээҕэ бу да барыа диэн баран абааһы туора-маара оһуордаах ылан кэтэрдэн испитин эбээ сразу билэр эһээ ону чувствуйду диэр баҕайдаа эрэ атын диэн Оҕолорум бэлэхтэрэ диэн илдьэ сылдьаахтыы этэ. Күн бүтүүтэ күн ортотуттан уже мөттөөбүтүнэн сылайан биһи дьиэлээтибит диэн хата бардыгыт диэн соһуйуоххут эрэ. Дьэ быычыкаайыттан сыыһар буоллаххына, бу төрөппүт буолаҥҥын да сыыһар буоллаххына, эн оҕон эйигин күдьүккэ бараан иһэр хаарга. Көрбөт-истибэт. Сиэнин тем более. Киниэхэ туох нааданый? Боростуой, новенький айфон, новенький мотоцикл, пицца, суши, чипсы уонна туох да наадалаах. Абсолютно. Еврейдэр, дьиикэйдэр бэт даҕаны өс хоһоону оҥорбуттар, эппиттэр. Аскааннар истэн аһарбытым ол элбэх хатан хаалбыт. Өскөтүн эн, аҕан, ийэн түүннэри-күнүстэри эн тускар үлэлиир буоллахтарына, оҕото, оҕолорум үчүгэй олоххо олордунар, үөрэхтээх буоллунар, чэ эһэчэ оннук буоллун, чэ эһэчэ көрдөөбүтүн барытын биэрэн иһэн, ээ биһи олохпут курдук олорботуна киһини үчүгэйгэ таласына дии-дии үчүгэйи бэйэ санааҕыттан анньа турар буоллаххына, эн сиэннэрин уулуссаҕа атах ыһыынньах, атах балай хаамар дьон буолаллар диэн. Бомж. Тоҕо? Тоҕо бу төрөппүт, бу эһээ-эбээ, бу уоллаах төрөппүтэ, бу сиэнин. Үһүс эргиир. Бастакы эргиир көлүнэнэн булла иккис эргиир, үһүс эргиир. Үһүс эргиирин эргиппэт сатаан бу эбээ уонна бу эһээ. Өлөн хаалаллар бириэмэлэрэ таххар бу төрөппүттэр буллаҕына дьэ далбарга сылдьыбыт дьэ ол туох баар кредиттэрэ ипотекалара эбээ эһээ хабар дьэ курдааҕынан куйаардан дьэ тайалаанынан тойунан нууччалыы сахалыы образнайдык иитиллэн таххыбыт ол ону ол олорор эрэ оҕо барытын билэ олорон үөрэнэ олорор Балкоҥҥа пивкалы-пивкалы аҕыс саҕа тэрийгинэн дьэ көһүчүктэнэ-көһүчүктэнэ туох айылаах иитиилээх киһи буолуой? Оҕолор. Онно оҕото хатаан эрэ ньээҥкэ эрийэр, ньээҥкэ быһаарыа. Ханнык эрэ улуус студентката дуу, ханнык эрэ улуус кырдьаҕас пенсионерката дуу кэлэн эн оҕолоргун көрүөхтээх. Көрдүгүт? Аны иһит сууйар киһи наада, таҥас сууйар киһи наада, дьахтар не может макияж, тыҥыраҕын тостуо, булуохха оннук кухарканы баайдардыы. Өйдүүгүт, ханна баран эрэрбитин. Дьэ уонна эн оҕоҥ атын киһи көрөр, эн былаана олоҕунан дуоһунаһа дьаан, дьэ эйигин арҕахха туруорбут төрөппүттэрин дэриэбинэҕэ эргий-дэргэ ууллаары турар дьиэҕэ олороохтууллар. Баар буоллахтарына. Дьэ онно дьэ ол макияжтаммыт илиигинэн столичнай рыноктан чөщөҕө буолбута барыа диэн быраҕан иһэн мэйиитигэр кэтэрдэн баран муодалааһын буолар. Оҕо кыһалҕаны көрсүөхтээх оҕо сылдьан. Үлэлиир диэни билиэхтээх, көлөһүн тоҕуохтаах. Этэллэр дии, таһыллар кэмигэр хайаан да таһыллыахтаах. Такайыллар кэмигэр хайаан да такайыллыахтаах. Таһыллара боростуой. Үһүттэн чыпчахайдаабытынан бараан. Хаҥарар буолла, бүттэ. Аны була биһиэнэ тугуй? Туох баар көмүспүт, ыйбыт, сулуспут, чороон оҕото, ньуох диэтэ дьиэ барыта сүүрэн тиийэн, ньаах диэтэ дьиэ барыта таххар, ким эрэ буруйдаах, ким эрэ оҕо дөлбү түстэ, вообще алдьархай. Катастрофа. Ону оҕолор хайдах көрөллөр-истэллэр? Сааһыран эрэр дьону. Саабаҕа холобуруур. Ол иһин эмиэ нуучча өс хоһооно баар Что посеешь, то и возьмешь диэн. Онон сүрэ мөккүөр суох. Онон онтон биир ис хоһооно баар нууччалыы эмиэ Если хочешь сделать лучше, сделай это сам диэн. Если хочешь, чтобы получилось хорошо, сделай это сам диэн. Никто не может, кроме тебя диэн. Эмиэ бэйэн оҕолоргун, бэйэн ыччаттаргын бэйэн ииппэт буоллаххына, бэйэн ииппэтэххинэ, ол дьэннэ эйигин тоҕо көрүөхтэрэй, лучше ол кухарканы дуу, ол оҕо көрбүт ньээҥкэ студентка кыыһы дуу, ону көрүөхтэрэ истиэхтэрэ. Мин маамам бу диэн, эн маама ханна эрэ үлэлии сылдьыбытын диэн. Оннук буолан турар. Дьэ доҕоттор уонна дьон ыйытар, маны туох дииллэр, били ким эрэ эппитин этэҕин дуу, өйгүттэн ылан этэҕин дуу, хайдаҕый итий диэн суруйаллар даҕаны, көрүстэхтэрэ да ыйыталлар. Да иһин баттах да махайбыт Төбөл уруута да олорор миэстэтигэр мин көрдөхпүнэ туох барыта ис-иһиттэн таххар хайдах да суох бэйэм баҕа санаабын сахаҕа ананар диэн каналбар сахалар көрдүнэр-иһиттинэр куойалара-маҥкалара туох эмэ кыракый түстүн өйдөннүнэр көннөрүннүнэр дуу диэммин саҥаран иҥэбин саҥарабын иҥэрэбин Аны туран доҕоттор биһиги ыал оҥорорбутугар бары өйдүүгүт буолуо былыр-былыргыттан иһин аҕам саастаах дьон өйдүүгүт буолуо олбуор иһигэр сэргэ туруорааһына баар. Сэргэ туруоран өтөх буолан хаалбыт сиргэ сэргэлэр туран хаалаллар. Ону туран билигин аныгы үйэҕэ мээлэ баҕана курдук буолла, оттук мас курдук көстөр, оттоллор даҕаны сорох-сорох омуктар саха эрэ сэргэтин. Сиргэ охтоһутар өс хоһооно дии, сиргэ охтоһутар сэргэни хаһааҥҥын, өйөөҥҥүн туруордун, ол түөлбэ дьоно ол сэргэ хаһаайыттара үйэлэрин тухары эйиэхэ махтанан эйигин арылыы сылдьар буолаллар анараа дойдуттан диэн. Толоон аайы охтубут сэргэ буолунай. Аны ыллаҕына биһиги билбэппитин, билбэппит иһин куһаҕан сэргэ туруорар диибит. Айыы сэргэни туруорар. Билбэккин, ол аата лучше туруоруман диэн. Инньэ гынаммыт биһиги Бастатан туран, ата сыыһа-халты ылыннаххына, дьэ кырдьык бырастыы гымматтар. Иккиһинэн буоллаҕына, тоҕо куһаҕан буолуохтааҕый? Үсүһүнэн буллаҕына өскөтүн сэргэ баҕа өттүгүнэн, төрөппүттэр өттүлэриттэн баҕаран туран, иэйэн туран, сатаабат да буоллахтарына алгысчыты аҕалан, алгыстатан, сэргэни хороччу туруоран оҥотторон, сахалыы сиэрдээх ыал буоллуна диэн, сэргэлээх ыал диэн мээнэ ыал буолбатах ээ. Өйдөөн көрөн эрэ аттынааҕы ыалларгытын, дэриэбинэҕит иһин Сайылыккытын дьон барыта сэргэлээх. Сэргэ улахан оруолу оонньуур. Туруораллар, алгыстаан тураннар. Дьэ иһигэр сиэл угаллар, манньыат угаллар дииллэр, сурук хааллараллар дииллэр. Ис дьиҥэ сэргэ аллараа дойдуга аҥаар атаҕынан батары түһэр. Батта, орто дойдуга сандаарар. Үөһээ дойдуга таххарыгар дьэ Дьөһөгөй күрүө буоллун диэн алгыстаан тураннар сылгы төбөтүн оҥороллор үксүгэр. Инньэ гынаннар иччилэргэ аллараа дойдуттан тардыылаах иччилэр айыылартан орто дойду иччилэригэр иччи орто дойдуга эрэ баар. Ону үөһээ дойдуга бу төрдүс таһымҥа Дьөһөгөй таһымыгар таҕыс, тиий, талас диэннэр Кинини бэлиэтээннэр эйгэҕэ үчүгэй баайдык оһуордааннар ууска оҥоттороннор, сэргэ оҥоттороннор, уус сылаас сымнаҕас илиитинэн алгыстатаннар, оҥотторон тиэйэн аҕалан, саламааттаах алаадьылаах уот оттон, иһигэр сиэл кутан, быыппах кутан, тугун эмиэ манньыатай, туох санаата оҕонтордук быыппах уол кымыс, сүрдүй, тускул диэн бүтэһигэр хаһытатан Дьону барытын үөрдэн-көтүтэн ньиргиччи баайбар ыһан иһэ. Аҕалыы. Инньэ гынан ол ыал бу кэтээн да көрдөххө, бэлиэтээн да көрдөххө, ол ыал сэргэлээх ыал хаһан да эстибэт. Бигэ ыал буолар. Хайдах даҕаны бириэмэ кэллин, хайдах даҕаны куһаҕан кэмнэр кэллиннэр, уу да буоллун, баһаар да буоллун, Ол ыал эстибэт. Тоҕо диэтэххинэ, кини уһаайбатыгар, кини олбуоругар сэргэ баар. Ону дьэ урук-урукуттан коневязь диэн, ат кэллэҕинэ баайа хир диэн суруйбуттара. Итиитэ төрүт сыыһа. Сүүрэн таххан сэргэни кууһаннар аттаһаллар. Эрэ бултуу барар. Сүтэн хаалар, кэлбэт, уотун аһатар-аһатар, кэргэнэ аһатар-аһатар, сүөһү оҕо уруу быыһыттан холоо булан сүүрэн таххан дьэ ыксаан толору ыйга күн оройугар ыксаан кууһан туран сэргэ нөҥүө алтыһаллар. Хайа баара сэргэ барыта үлэлиир. Ити холбонон турар Wi-Fi роутер. Ону холбооччута уот. Уонна эн бэйэҥ киһи. Киһи буоллаҕына ынырык улахан ауралаах, улахан энергиялаах. Андыгыйа дьыл кэмиттэн, бэйэ настроениеҕыттан, бэйэҥ нууччалыы эттэххэ духовнай состояниеҕыттан. Эн тугу да билбэккэ наһаа үчүгэй настроениелаах холуочук сылдьар буоллаххына, духовнай сознаниеҥ арыый атын диэки көрө сылдьар. Эбэтэр таһыммын тиийбэккэ билбэт эрээригин эргэрэ туруоруохтаахпын диэн понятие Wi-Fi сатаан холбообоккун. Улахан, хаастаах, аҕам хаастаах, таһымнаах ээ бигэ айылҕа даҕаны алтыһан баран туруруон иннинэ күн, көҥүл ылан баран инньэ гынабын манна гынабын диэн барытын бэлиэтии күн-дьыл тугун хаамыытын барытын билэ сылдьар киһи эттэ. Арыый туора да буоллун дэриэбинэ киһитэ оннук оннук дьоннор дэриэбинэ аайы бааллар. Билиҥҥи алгысчыттарбыт эмиэ чугаһаатылар, таһымнара үрдээн иһэр, ситэн иһэр, кэтээн көрдөххө, чуолаан Таатта улууһугар. Эттэ, ону киһи, дьон, норуот астыныахтаах кини эппититтэн. Кини эппитэ, кини тиэрдибитэ, кини алҕаабыта диэн үйэ доҕор кэпсии сылдьыахтаах. Аны туран дьэ ол кымыһын, ол алаадьытын, саламаатын барытын эрдэттэн бэлэмнээн, ууран, тутан киллэрэн, хас хардыытын, тугун барытын ааҕан, эдэгил сэргэ кынаттаах да киирдэ киирэр, кынат диэн билээбэт алгысчыта кынатчыттар бааллар дии кыыстаах уоллаах. Кынаттаах буолбутун үчүгэй. Тиийдик хаҕалааһын барара буоллар этэ. Үтүктүһэ-үтүктүһэ буолбакка, итэҕэлгэ чугаһыа этибит, чугаһаан иһиэ этибит. Уонна били Кулуупка театрга алгыстыыр дьон курдук буолбакка, дьиҥнээх алгыһы оҥорооччу оо судургу Сүөдэр тырахтарыыс. Айылҕаны на айылҕа сылдьар, алтыһа сылдьар диэн бары билэбит, дэриэбинэ аайы бааллар оннук дьоннор. Оннук дьону сайыннаран, сүбэлэтэн, ээ баасааным ээ эмиэ балыыҥкалаан эрээн диэн холучуйдаан аайы үөхпэккэ, киһилии, сахалыы сылаас сыһыанынан сиэрдээхтик сыһыаннаһан иллэһиэххэ, эйэлэһиэххэ, кэпсэтиэххэ наада ону дьону, өйүөххэ наада. Ити дьаллара дьигинэ. Ити боростуой судургу дьон. Кинилэр билэллэр барытын. Онтон бүк түһэ хаалан бараннар бэйэлэрэ бэйэлэригэр хайаан сылдьаллар үгүстэрэ. Сатаан араллар кыахтара уһук. Улахан баай төрүттээхтэр, күүстээх буойуттардар бааллар, күүстээх баалгысчыттар, тойуксуттар, төрүттэрэ барыта оннуктар. Түҥ былыргы бары туойаллар, ыллыыллар, хайыыллар. Ол эрэн ол олор үрдүктэрэ, онтон үрдүк таһымнаахтара, бастыҥнара, Уола сыдьааннара сыдьаахтыыллар ити. Өйдүүр, мөлтөхтөр бары туораах хааллахтарай. Баар иччитэ суох буолан хаалбыттара буолуо. Аны инник дьону өйөөн, алгыс оҥотторон таһымнаах киһини обязательно культура управлениета көрүөхтээх диэн буолбакка, нэһилиэк, кыра-кыра нэһилиэк баһылыктара, олохтоохторо бэйэҕит туох даҕаны этэҥҥэ төлөбүрэ суох кэпсэтэн эт тылынан кыаллыа дуо хайдаҕый дии. Оҕом ыал буолан эрэр ээ эн оҕон ээ ити уол дуо Уйбаанчыгым ыал буолан эрэр ээ Өлүөсэм ыал буолан эрэр сиргэ туруохпун баҕарабын сэргэтэ сакаастаатым ханна диэн ээ ол ууска дуо ээ дьэ эбэт аны эн алҕыан дуо биһи аҕабыт буолбат холото да суох убайбаа үүрэ сылдьыа эн буоллаҕына ээ үчүгэйдик толкуйдаан түһэн бараҥҥын алгысчытынан эһэргэ туруорарбыты алҕаан биэриэн дуу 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 хайдаҕый дуу диэн үтэн-анньан ыйытан көрөҕүн. Өскөтүн любой иистэнньэҥҥэ, ууска, алгысчыкка киһи кэлэн этэр эбит буоллаҕына мээнэҕэ буолбат ол. Киһи киниэхэ наадыйбыт буоллаҕына ол мээнэ наадыйбаттар. Мээнэҕэ кыһалҕа диэн этэр кыах суох, кыһалҕа курдук буолбат эрээри эйиэхэ эрэнэн бастатан туран, баҕаран, эрэнэн туран сурах хоту да буоллар баҕаран кини чуолкай сатыыр, кини билэр диэн ытыктаан таба тыл ити кэллэ дьэ ытыктаан туран эйиэхэ кэлэн көрдөһөр ааттаһар эбит буоллахтарына дьэ маараан дьэ хайыыгын Айхаатаххар дьэ айхатын иһиллиир, түүллэрин кэтиир, оҕотун аһатан көрүө, сигнал оннук-маннык ыла сатыа. Онтон биллиэ буоллаҕа эппиэтэ саҥынньыгар тутатына буолбата чуолкай. Тоҕо диэтэххинэ мээнэҕэ киһи аҕардыы тэриллэр ыал дьылҕатын быһаарар, көрөр, дьаһайар уонна олус күүстээх олук уурар. Нууччата эттэххэ фундамент эттэ. Ол олугу уурар алгысчыт судургу да киһи алгыстыыра көҥүл. Уонна быдан тиийимтиэ, быдан кыайыылаах буолар. Дьэ онтон доҕоттор дьэ баҕарбыт курдук алгысчыт сөбүлэһэн, сэргэ туран, сиэрин-туомун табан, ыалы холбоон, үөрэн-көтөн, буруо таһааран олорбутунан бараллар. Дьэ бу ыаллар кэтээн көрөөһүн быһыытынан боруоста эттэххэ, бу ыаллар быр-бааччы олороллор. Маҕаныга дьыбаттар, оҕо-уруу оҕололлор, Барыта оннук халҕанан иһэр, халҕанан иһэр син биир хара да баар, барыбытыгар сырдык да баар, ол кэмнэри барытын нөҥүөлээн-нөҥүөлээн эбээ-эһээ буолаллар. Эбээ-эһээ буолан баран дьэ хос сиэннэрин көрөөрү чиччигинэһэллэр, хос сиэннэрин көрөллөр. Кыахтаахтык олороллор, баайдык-дуоллук. Тоҕо эн олбуорун иһигэр сэргэ турар буоллаҕына, туора харахтаах буолуохтааҕар туох да чугаһаабат, куһаҕан эт. Дьон тыла өстөөхтөр оннуктан-манныктар суох буолааллар. Сыыйа-баайа эн бэйэн өйүн-санаан, били оббур ийэ баар иччилэрин, уһэргэ баарын кэннэ туох диэн кэлэннэр эйигин хатыйыахтарай эн охтуоххар дылы, туох диэн кэлэннэр эйигин дьээбэлиэхтэрэй уох Тоҕо эн дьиэ олбуор иһэ хаһаайка, хаһаайка сотору-сотору алаадьылыыр, оһоҕун аһатар, олбуорун аһатар, ытын аһатар, куһа-хааһа, сүөһүтэ аһа барыта дьахтар. Эр киһилээмэтэ дьэ күөһүрүнэн холон хоххо буолан сүүрэр-көтөр үлэлиир. Оччотугар бырбааччы олороҕун. Дьэ, билигин ээ ити ыһыахтыы иһирдэргэ көрдөххө, былыргы эбискэ ойус 50 сыллаах КПСС оннук-маннык диэн суруктар суруктара үксэ тоһоҕолообуттар, хайытан кээспиттэр, онно барытын тоһоҕону хаайбыттар. Билигин маһа эмэхтийэн түспүт, тоһоҕото чоройон турар. Сэргэҕэ хаһан даҕаны тоһоҕо туттуллубат, туттуллуо суохтаах. Инньэ гынан ханна баарый 50 лет КПСС билигин? Өскөтүн сиэр быһыытынан оҥоһуллубута эбитэ буоллар, дьэ холобура саха эрэ бүтүннүү ыһыахтаатаа дии. Саха эрэ бүтүннүү СССР кэмигэр олорбута. Оннук эбитэ буоллар, билигин холобура диэн эттэххэ, Россия баар СССР суоҕа эбитэ буолуо, ол гынан саха эрэ СССР хаалыа эбитэ буолуо. Бэйэбит хайдах эрэ эргитэн-урбатан, сэбиэскэй былаастыы Шабаты баар олорбуппут олоруохпут эбитэ буолуо. Тиийдик быычкаайык сыалар таһылтаан барыта таххан-таххан түүрэ баран хаалар. Таммах кытайдар этэллэрин курдук «Ваша чаша переполнена» таммах таммалаан-таммалаан тахта хаалар туола. Ханнык Онон дьэ күндү истээччим, көрөөччүм, тускар туһан диэммин анаалабын сааһылаан бараммын син кэпсээтим. Түмүктээр олорон бу Иисус ыһыах ас фестиваль кэҥиир туруктаах, ойуу-бичик оһуор дьиҥнээҕэ маннык буолуохтааҕа диэн төрдү маастар-кылаас барара буоллар. Онно көрөөччүлэр, кыттааччылар аныгыскы туохха элбииллэрэ биллэр ыһыахха, фестивальга. Онно ити фестиваль хайдар туруктаах. Сахалар күн оҕолоро биһиги диэн түөспүтүн охсунарбытыгар дьэ ол кырдьык Кытай тиэрэ-маары оһуордаах иһитин-хомуоһун буолбакка, дьиҥ сахалыы маннык буолар, атыннык буолбат диэн, маннык хайаан да маннык буолар диэн. Ону ситиһиэхпит диэн эрэнэбин. Өссө даҕаны тэрийэрбит элбэх. Кэҥэтэн иһиэхпит, программатын хаҥатан иһиэхпит, ситэрэн иһиэхпит, кэҥээн иһиэ уонна бириэмэтэ иһиммир инник эрэ буолара буолуо. Туох баар ыһыахтар иннилэринэ Сахан сирим араас муннугуттан дьон кэлэн бэлэм таҥаһы, бэлэм бэргэһэни, элээпэни кыдьыгынан оҥоһуллубут дьиҥнээх оһуордаах иһиттэри, туой иһиттэри илиинэн оҥоһуллар. Наһаа үчүгэй, оннук эмиэ баар. Онно дьэ ол ойуута бичигэ кырдьык таҥастары, илин-кэлин кэмиэрдэри бүүс-бүтүннүү кэлэн атылаан бараҕын. Кыһыны баҕаччын мунньунан-мунньунан уурунан баран күн иннинэ кэлэн балааканан хоно сатаҥҥын дьэ барыларын туох баар уста бары муста иһирдэрэ буолар. Иистэннэр, муустар, туосчуттар, туойдьуттар, өссө мас уустара, ювелирдар, муосчуттар бары мустар иһирдэрэ буолар. Буолар. Ханна барбат буолар, хайдар эрэ туруктаах. Ону таһынан ол саха эринэн эрэ муҥурдаммакка бу илин эҥэр Дальний Восток бүтүннүү 48 регион кэлиэх курдук кэлэһэригэр. Сир аайы сахалар элбэхпит, оҕолор бары кэлэллэр аныгыскыга бэйэлэрин культураларын, таҥастарын кэпсииллэр. Онно ити иккис күн үчүгэй баайы семинар буолбута. Ол үс күннээх буолара буолуо. Таайаххына кырдьаҕас маастардар баалларын баар кэрдэхтэринэ баар кэмнэригэр төһө кыалларынан кинилэр билиилэрин үөрэнээччилэрэ дьэ хаалыахтаахтар. Биһиги үөрэнээччилэр. Оччотугар эрэ утум халҕанар, оччотугар эрэ эргиир эргийэр. Ол эргиир эргийэн иһэн ол быычыкаайыктан сылтаан тохтоон хаалар түгэнигэр сатарыыбыт, түннэри барыыбыт, төттөрү күн утары эргийэр. Күн утары эргиир-эргийэр буоллаҕына эстии, кэхтии, үттү диэн буолар. Үттү. Ол куһаҕан. Барыбытыгар куһаҕан ол. Бу кэпсии кэпсии олорор эрэ киһи буолбакка, аан дойдуга бүтүннүү куһаҕан буолар. Ону инньэ гыныахтаахпыт. Эргиири оҥороллор сахалар. Эргиир диэн тугуй? Эргиир диэн ыал аайы, көлүөнэ аайы киһи төрүүр. Киһи төрүүр уонна ол киһи туох даҕаны буолбутун иһин туох даҕаны хайдах да кыаллыбат кыһалҕалары барытын кыайар. Бу боростуой доярка Даайыс холобура. Түүннэри-күнүстэри хачыгырыы, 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 хачыгырыы. Дьэ бары кинини доярканан эрэ билэллэр. Онтукайдара киһилэрэ сылдьан эрэ барытын оҥорор. Кимниин да этиспэт, охсуспат, улаханнык иэхсибэт, кимиэхэ да иэс харчы биэрбэт, иэс харчы ылбат, дьону үөхпэт, үтүрүйбэт. Бэйэтин дьонун, бэйэтин оҕолорун туһугар сүүрэр да көтөр, сүүрэр да көтөр. Буолунай сүөһүлээх, буолунай арыы, арыы үчүгэй, үрүйэнэ. Оҕолорун, сиэннэрин бүтүннүү үөрэтэр, барыларын соһо сылдьар, сир астыыр, чучунаахтыыр, таха-таха тыаҕа тахан үөрэ-көтө оттууллар, айаны быһа хаар түһүөр дылы. Тохтолоох, биир дьахтар, тохтолоох, сарсыарда биэскэ, сарсыарда түөркэ ыла сүүрэ сылдьар. Онно аалар дьэ кини күүрэрин иһин эккирэтэллэр: эрэ, оҕолоро, сиэннэрэ, күтүөттэр, кийииттэр курдук курдук эккирэтэ сылдьаллар. Эргиир оҥорор диэн. Онтон туран көлүөнэ-көлүөнэ туһунан кэмнээх, саастаах. Холобура бу кырдьаҕас киһи бу эдэр оҕолор эргиирдэрин сатаан эргиппэт, сүбэлиир эрэ кыахтаах. Ону эдэр оҕолорго Ыччаттарга түөлбэҕэ бу ыаллыы уолаттарга биир лидер баар, хайаан да баар иҥниир. Тугунан оҕолор бары, тугунан ыаллар, табаарыстыылар. Өтүүлүү бардыбыт дии. Бары бараллар. Моҕотойдуу бардыбыт дии. Бары бараллар. Үлэлии бардыбыт дии. Бары бараллар. Мууспуту ыраастыыбыт, ыраастыаххайын умуһахпытын. Бары кэлэллэр. Уонна барыларын кэрийэ сылдьан умуһахтары ыраастыыллар. Барылары кэрийэ сылдьан көмөлөһөллөр, дьуукка бары. Курдук. Биир уол хаҕылыыр, лидердэрэ эргиир. Онтон атын уол кэлэ «Сөтүлүү бардыбыт» диир. Ээ уол уолу кэтэһэбит дииллэр. Кинитэ ол баппаппыт, кэтэһэн олоробут. Кини кэлэ бараллар. Өйдүүбүт? Оннук дьон ыал аайы бааллар. Оннук дьон ыал аайы баар буолуохтаахтар. Оннук дьон үксүү туруохтаахтар. Олоро биир ыалы холобур курдук этэр буоллахха, бигэ төрөөбүт элбэхтэ. Бары үрүү-тараа ааллылар. Сорох аргыый булла, сорох өллө, сүттэ, ууга түстэ хайаата. Аччаан, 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 аччаан бүтэн хааллылар. Бүтэн хааллылар. Сааһырдылар, тусхадыйдылар. Эдэр эрдэхтэринэ оту-маһы тостурута, томмоһо толлута, ол ыйдааҕы дьэ хамаанда этэ. Сурах быһыытынан. Эргиир оҥорор киһилэрин үнтү иһинньэммиттэр. Бэйэлэрин кэмнэригэр күөттэһэннэр эргиир оҥоруохтаах киһилэрин эттэ эйэн диэбиттэр Инньэ гыммыттар бу дьон бары эстэн хааллылар Бириэмэ барыбытыгар тэҥ биир сөкүүнтэ биир сөкүүнтэ чаас диэн чаас сыл диэн сыл тэбис тэҥ балтараа сыл буоламмыт биир сыл буолбах хайдах даҕаны өйдүүгүн? Аны онтон атын ыалы холобур курдук этэр буоллахха хайыыр биир убайдара барыларын соһор. Барыларын соһор, булт буоллун, аал буоллун, вездеход ылар, хайыыр, тугун барытын оҥорор, үүтээнин барытын туталлар. Барытын кини хайыы-хайыы бырааттара кэлэннэр дурдатын барытын бэрийэр, андытын моччугун барытын бэйэтэ хачытыарылар, барытын тэрийэр, бэрийэр. Бырааттара кэлэн биир-икки хоноллор уонна үллэстиитигэр барытын бырааттара биэрэн иһэр. Биэрэн биһэр. Бултууллар-алтыыллар, этин барытын үллэттээн биһэн бэйэтигэр толумтай тутан хаалар. Өскөтүн бу убайдара уһуо эбитэ буоллар бу дьону тохторо да суох, ытар ботуруоннара да суох, хаалара да суох хороҕор. Бүт, онно эргиир оҥоро дьоннор бааллар. Оннук. Бу эргиир оҥоро сылдьар киһи хайдар. Эргиир оҥоро сылдьар киһи билэр, бэлиэтиир, барытын көрө-истэ сылдьар. Бу киһи маннык гыныахтаах, маннык гыныахтаах диэн барыларын түмэ сатыыр, барылары этэ сатыыр. Ону истибэттэр, туора эрдэллэр. Ээ чэбээн мин туһунан бардым, ээ чэбээн мин туһунан бардым. Ханнык ыраах улуустарга олороллор, ээ күтүөт кийиит буоланнар. Онно барахсаттар хайдыбаттар. Тэнийбэттэр, уһаабаттар, төрөөбөттөр, сааһыран хаалаллар. Өскөтүн бу эргиири кытта тэҥҥэ эргисэ сылдьыбыттара буоллар, ол дьиэ түөлбэлэригэр, ол дьиэ дэриэбинэлэригэр бииргэ бааччы олороннор буккулла олоруо этилэрэ. Ону инньэ гымматахтара. Ол я такая важная, в министерстве работать буду, и все. До сих пор работает охранником в министерстве, не имея ничего. Там дьиэлээх уоттаах массыыналаах онно бүттэ. Оҕо туруута суох. Оҕо диэн хааман күндү ылла. Кэскил баба. Онтугуйан суох. Өскөтүн бу эргиир эргиллэ сылдьыбытын да буоллар, эттэ ханна да ааһарыт төһө да ыраах да буол билиҥҥи интернет үйэтигэр, бассаап үйэтигэр дьэ сотору-сотору кэпсэтэн, туора тэрээһиннэргэ кыттыһан, тэҥҥэ анньыһан, Тэҥҥэ баарбын, төһө да ыраах мин баарбын уолаттарым, өйүүбүн, үбүнэн өйүүбүн, поддержкалыыбын, аата сүбэнэн, сүгэ кыайбатаҕын сүбэ кыайар диэн сүбэнэн көмөлөһөн эргиири тэҥҥэ эргиссэр эбит буоллаҕына бу киһи эмиэ тиксэр. Бу киһиэхэ эмиэ мичик гынар, бу киһиэхэ эмиэ биэрэллэр, бу киһиэхэ эмиэ барытын түмэн биэрэллэр. Туох хаһанаах буолуой? Онтон эйигин кэннииттэн үөҕэ сылдьар, кэннииттэн тардара тардар, туох баар этэҥҥэ холусуйдаан эрэ кыаҕыра-кыаҕыра этиһэр тэбэ ордук санаан дьаарааһынайдаах ордунар буоллаххына бырастыы брат, бырастыы балыс, бэйэм бэйэҕэ дьаакыр оҥостоҕун. Эргиттэн туоруу, эргиттэн туораатын ол аатын уһугунан эрэ хаалыа. Араспаанньа Уйбуну Уйбаа Уйбаанабыс баар этэ бачча-бачча ыһылларга эргииртэн туораан хаалар Ол иһин этэллэр Ол иһин сиэрдээх буолун диэн, сэргэстэһэ сылдьын диэн, сэргэ тула оһуохайдаан диэн олбуорун иһигэр сэргэ тураллар былыр-былыргыттан Һуу курдук көнө, сиэрдээх. Дьону кытта бигэ төрөөбүт чугас дьоҥҥун кытта сиэрдээхтик сыһынааҕын, сиэрдээхтик сылдьаҕын, иллэһэҕин, эйэлэһэҕин, охсуһаҕын, өстөһөҕүн диэн буолбатах. Иллэһэҕин, эйэлэһэҕин, үөрэҕин тэҥҥэ тэҥҥэ үөрэҕин көтөҕүн, эргииргэ бааргын. Оһуохай эргийэр дии курдук күн хоту курдук Ортотугар сыантыр баар сэргэ, уу курдук эргийгэ эргийэ сылдьаҕын. Онно уже сылдьаҥҥын оҕолоноҕун, үөрэҕин көтөҕүн, үлэлиигин-хамныыгын, тугун наадыйбытын барыта баар. Сахалыы сабыс-саҥа таҥастааххын, сиэрдээх киһигин, сабыс-саҥа саха быһахтааххын, тугун барыта баар. Мантан эн билигин туораан хаалаат, извини, брат, оҕон нууччалыы эрэ саҥарар, извини, сестра, Мама, не понимай по-якутски. Дьэ, аҕа буолан дээн бырастыы. Сыыйа көҕүрээн, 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 көҕүрээн. Чааскын туола аллараттан Иранната алара хааллаҕа. Быһата эттэхинник дьоно токуйдаа күндү көрөөччүм дьиҥин ис дьиҥэ олус судургу эттэ өйдөөбөтөх улахан хат-хат көр уонна санааҕын суруй туох дьэ санаалаах эбитим буолла эппиэттээх уруй ыйыталас мин тус бэйэм бу күннээххэ иэйэн-иэйэн туолан-туолан эппит кэмим түмүктэннэ этэҥҥэ ыһыахтаан этэҥҥэ оттоон-мастаан хайаан да дьэдьэннээн айылҕаҕа дэлби сылдьын оҕолор түргэннэр маны быдьаан ылын холобура маннык бу куораттан Пельмешкаҕа кэлбиттэрэ бу төлөпүөннэрэ бу сылдьар Миэхэ баар мин биэрэбин Былаастарын быдьаан ылбытым Бэйэн таххан үлэлиибит Бөх хомуйуохпут, от курулуохпут, табыппыт Барыта уолаттар Эмэһэ дии-дии кэтэххэ үөттэрии-үөттэрии үлэлэтэбин Ону билэллэр, төрөппүттэрэ ол иһин эрдэ ыыталлар Бэйэлэрэ ыһыахтыы кэлэллэр Здравствуй, дорогой диэн киирэн кэлэллэр Эттиэ Ону ол үлэ киһини киэргэтэр, хайдыахтара улаатыахтара, кыра атахтара бииргэ сылдьаллар, оонньуу кэмҥэ оонньуохтара, сөтүөлүүр кэмҥэ сөтүөлүөхтэрэ, аһыыр кэмҥэ аһыахтара, утуйар кэми болдьохтуом, болдьохтуубун. 11 наһаа эрдэ, 12-гэ утутабын чуолкай. Уонна айанын иһин наһаа 12 ыллыы буолбатар, уоҥҥа ылыы тутуом. Иттэ. Күнү быһа миэхэ бааллар. Дьыалаларын оҥордулар, төлөпүөннэрин биэрэбин. Делай дело, гуляй смело, боростуой. Эһэм эмиэ тутуһун. Ол иһин бу бэйэтэ даҕаны бэрт кылгас айыммытыгар төһө кыалларынан сиэннэргитин, оҕолоргутун, тастыҥ бырааттаргытын, балыстаргытын кытта бары үөрүн-көтүн, ыһыахтаан И.П. Иванов диэн быыппаҕы хакаастаан, наһаа үчүгэй хаахырдаах, туох даҕаны таһаарара суох, арыгыта суох, Амма уола бэппээдик оҥорор. Минньигэс да минньигэс, Кока-кола сыанатын аҥаара эрэ, наада буолла нүөмэрин ыытыам, көрдөөрүн. Мин ити уолтан кыһыннары ылабын, наһаа олус үчүгэй, быырпах. Урукку ийэм оҥорорун курдук амтан аһанатар, ол иһин ылабын. Олус чэпчэки, халымыр. Бу ыһыахха дьэ ыһыах оҕо дэлэччи, сыалаах эт, быырпах баар буолуо. Алаадьы аламаат бэйэтинэн, кус анды быһайын баар. Биирдиилээн да буоллар амсайыахпыт. Минньигэстик да минньигэстик. Оннугу эмиэ эһиги хотойор остоолгутугар баар буоллун. Суох буоллаҕына ситиһин, булун-талын, сүүрүн-көтүн, сиэри тутуһун. Көрсүөххэ дылы.